meda na maroroya ena bula e dua ga, sa i koya na bula oqo, sa i koya na loloma ga mai lomalagi. Na loloma eda marautaka tiko ena siga edaidai. Na loloma ka vakarautaka na Kalou me baleti keda na tamata kece ga. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e caka sara. Sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Ena lomaloma ni bogi ena 2020 na yabaki sa oti, sa voqa levu kina vei ira na ivakatawa ni sipi ena veico mai Peceliema na domo ni nodra sere na kai lomalagi kei ira na agilosi me ra vakavinavinakataka ki vuravura ni sa matadu mai na noda iVakabula na Karisito. Ia sa tadu mai ena vale ni manumanu mai Peceliema. Oqori na nona inaki titobu na Kalou, ka nona inaki naba dua, ka sega ni veisautaka kina na nona vakatulewa vakalou. Me mai sotavi keda kina na tamata kece ga, meda rawata kece sara na nona veivakabulai. Sega ni guileca kina e dua. Sa baleti keda kece. E vaka na nona vosa, au sa lako mai me rawa na veivakabulai, me rawa na bula vei ira na tamata kece ga, ia me rawa vakalevu sara. Sega ni sucu ena vale ni tui. Ke sucu ena vale ni tui, ena sotavi ira ga kina na turaga lelevu, na marama lelevu, ka guileca kina e dua na iwase levu ni lewe i vuravura era tauvanua. Sega ni sucu ena vale ni vakailavo. Ke sotavi ira ga kina na cakacaka vinaka, o ira na dau ni bisinisi, o ira e tu na nodra taga na ilavo, ka na guileca kina veimama ni lewe i vuravura edaidai era tu ena bula dravudravua. Sega ni sucu ena vale ni rawa ka. Ke sotavi ira ga kina na vuli vinaka, o ira era tu vinaka na nodra bula, ka guileca kina e dua na iwase levu ni lewe i vuravura era tu leqa, tu dravudravua ena siga nikua. Ia sa digitaka na Kalou me mai sucu ena vale ni manumanu, na vanua beci, na vanua lolovira, me rawa kina vei keda na tamata kece ga meda sotavi koya na vu ni bula, o koya na vu ni vakacegu, o koya tale ga na vu ni sautu. Ka sega ni dua e rau lewe rua kaya ena vuravura kei na bula oqo. Sa vakalailaitaki koya na Kalou, sa digitaka me vakalailaitaki koya na vale ni manumanu, me rawa meda sotavi koya kina, ka sotava na nona veivakabulai o i keda kece sara na tamata. Se vakaivei na itutu ni bula eda tu kina na tamata ena veisiga ni noda bula, sa gadreva na Kalou me talevi keda. Oqo na vu ni nona qoroqoro na daunisame. Oqo na vu ni nona vakadrukai na daunisame. Ni sarava ka raica na cakacaka bibi titobu ni vakatulewa e vakayacora na Kalou ena kena rairai oqo, me mai qarava kina na cakacaka ni veivakabulai vei keda na tamata na lewe i vuravura. Ka tukuna kina na vosa rogo levu: Niu sa raica na lomalagi, na vula kei na kalokalo, a cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina? A cava sara mada na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Sa Kalou dau veitalevi na noda Kalou. Ia sa talevi keda na noda vale ni manumanu. Vanua cava ko bula kina ena veisiga, sa dau talevi keda na Kalou. O William Tuck, e dua na dauvola na italanoa lelevu ni vanua ko Peritania, ka talanoataka tiko kina e dua na italanoa ena veimama ni valu levu, karua ni valu levu, mai Lodoni, ka ra vakatoka na kena daunitukutuku na gauna e boko kina na cina mai Bolatagane. Ka ratou talai e vica na turaga ni valu lelevu me ratou lai raica na vakacaca ni gasaukorotaki na koro levu mai Lodoni, ka vakacacani kina e vuqa vakavuqa na itikotiko vakamareqeti ena koro levu mai Peritania mai Lodoni. Eratou lako na turaga ni valu e vica oqo, ka ratou curuma e dua na boys' home vata kei Dilkusha, vanua dau sotavi ena siga ni sucu. Ia siga ni sucu sara ga na Christmas Eve eratou lako tiko kina na turaga ni valu oqo. Ni ratou lako yani sa duidui na rairai ni boyzone. Vanua e dau solevutaki, dau taleitaki ka curumi vei ira na lewe ni vanua me ra mai solia kina nodra iloloma ni siga ni sucu. Sa rairai ca baleta ni sa gasaukuro, sa buto, sa boko na cina mai Bolatagane. Ratou curu yani na turaga ni valu, ratou kurabui ni ratou raica eratou sa malai ka voleka ni mate na cauravou e lewe vica. Eratou tiko ena boyzone. Ratou sa malumalumu ni sa sega na kakana, sa sega na wai ni gunu, sa sega tale ga na veisiko vei ira na lewe ni vanua. Ni boko tu na cina mai Bolatagane. Ni bera ni ratou vosa na turaga ni valu, sa vosa mai o iratou na cauravou, e dua vei iratou sa kaya, keimami marau ni ko ni sikovi keimami mai. Keimami kila ni keimami sega ni guileca tu, ni keimami sega ni guilecavi tu. Kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai na siga edaidai, vei keda ena Centenary, e sega ni dua e guileca ena iserau ni Kalou. Ena nona ituvatuva ni nona curuma mai na bula ki na vale ni manumanu, sega ni dua e guileca ki na mata ni Kalou. Oqo na itutu levu, na itutu vinaka, na itutu lagilagi eda marautaka tiko edaidai. Sega ni da guilecavi mai vua na noda Kalou. Eda dau talevi mai vua na Kalou. Sa sirovi keda sobu mai na loloma levu ni Kalou ena bula nei Jisu Karisito. Sega ni dua e guilecavi. Sa vakalailaitaki koya na Kalou. Sa vakalailaitaki koya me vakataki keda na tamata. Ia na nona kaukauwa vakalou e sega ni veisau, e tudei na dauniveibuli kei na vunilewa. Sa vakalailaitaki koya me sucu ena vale ni manumanu mai Peceliema. Qo na ka e qoroqoro kina na daunisame. A cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina? Cava na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Oqori kemuni na ivavakoso ni lotu, na itukutuku eda marautaka tiko edaidai. Na nona vuku kei na nona loloma titobu na Kalou me digitaka na vale ni manumanu me vanua e rawa ni talevi keda kina, ka sotavi keda kina na tamata kece ga, ka solia vei keda na nona vakacegu kei na bula, na yalodei, na yaloqaqa kei na yalonuinui ni muri koya kei na bula vata kei koya na vuravura eda cavuikalawa tiko kina ena veisiga. E tolu na ka au gadreva meu wasea vei keda ena mataka ni siga edaidai. Na imatai, e sucu na Karisito ni tu vakaca tu ko vuravura. E sucu na Turaga o Jisu ni tu vakaca tu na vuravura. E mai sucu na Karisito ena vale ni manumanu, sega ni dua na tikina me nodratou, me nodrau na veitinani, na veiwatini. Sa oso ko Peceliema, sa sinai na bure ni vulagi, sa tu vakaca ko vuravura. Sa qali tu o Palesitaina ki Roma ena gauna oya. A kena kalou o Sisa, ka kena tui tale ga ko Sisa. Sa tu vakaca ko vuravura. Sa kasura na bai na vale kei Jerusalemi, na valenisoro levu mai Jerusalemi. Na uto ni nodra bula na Jiu, ni sa kasura na valenisoro, sa tu vakaca na nodra bula na Isireli, o ira na Jiu. Sa tu vakaca na vuravura. E yaco mai na Karisito ni tu vakaca na vuravura, ia sa kauta mai na gauna vinaka. Sa kauta mai e dua na itekitekivu ni gauna vou, ni gauna vinaka ki na bula ni tamata e lewe i vuravura kece ga. E tikina bibi au via dusia, sa dau veisautaka na noda gauna ca na Karisito me cabe mai na gauna vinaka. Sa dau vukica na noda gauna dredre na Karisito me cabe na gauna vinaka, na gauna vou, na gauna ni sautu vei keda na tamata. Oqori na veiyalayalati vou sa kauta mai ki vuravura na Turaga o Jisu Karisito. Oqo na ibalebale ni sere mai na veico ena bogi ni siga oya. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana kece sara. Sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Na ibalebale ni sere mai lomalagi me vakadeitaki keda na tamata kece ga ni sa mai veisautaka na gauna dredre, na gauna ca, na gauna bolebole na Karisito me cabeti keda na gauna vinaka. O i au na sala, i au na vu ni dina, i au tale ga na vu ni bula. Raica, au sa vakavoia na ka kece ga. Sa itekitekivu ni dua na ilakolako e cabe kina na gauna vinaka ena veigauna dredre eda curuma. Ia sa kauta duadua ga mai na Karisito, na Turaga o Jisu, ena vale ni manumanu ki vei keda na tamata kece ga e vuravura. E volai tukutukutaki na noda vanua ni dua na yabaki dredre duadua na yabaki oqo. Tekivu na yabaki mai na COVID-19 e tarai keda, eda kila na kena dredre. Tara na noda vuli na gone, nodra vuli na luveda, na veikoronivuli ka yacova mai edaidai. Ka da kila ni na vaka kina na tekivu ni vuli sa tu e matada. Na leqa ni cakacaka, na leqa ni matavuvale, na leqa ni cakacaka. Tao na veitosoyaki ena veiyasai vuravura. Sogo na bisinisi ena noda vanua raraba. Era kaya na dau ni lavo se na dau ni didigo vakailavo ena noda vanua edaidai, ni na taura tiko e tolu ki na va na yabaki me na qai tu vinaka tale kina na noda vanua. Ena loma tale ga ni yabaki oqo, tarai keda kina na mawe ni cagilaba ko Harold, ka vakacacana e vuqa sara na vanua ena noda vanua, ena veiyanuyanu eso ena noda vanua. Ena macawa sa oti sa mai vakanadau kina ko Yasa, ka da raica na kena mawe ni kena vakacaca mai na veivanua vakabibi mai Vanua Levu kei na kena veiyanuyanu tale eso. Eda sarava tiko na newspaper kei na mona livaliva ka da raica na veika bibi ka dredre e curuma na ivavakoso era sotava na lewe ni vanua ena gauna dredre eda sotava tiko ena siga edaidai. E vuqa na veikorokoro mai Vanua Levu e tu vakaca na koronivuli, tu vakaca ka basu na kena valenilotu, na valenicakacaka, na veitikotiko e so na veikorokoro. Vole ni yali vakadua na veivalevale ena loma ni veikorokoro, ena veikoro. E vakacaca vakalevu na cagilaba sa qai vakanadakui koya. E talanoa tiko e dua na turaga o Kaliova Masau mai Aro, mai na yanuyanu ko Kia, ena yasana o Macuata, ka talei vei au na nona talanoa. Ni sarava tiko na mawe kaukauwa ni cagilaba ena kena sa vakacaca mai Aro, ka kauta na veitikotiko, na veivalevale. Voleka ni sega ni dua na vale tale me vo ena koro levu oqo mai Aro, mai Kia. Ka vakadomobula na vuqa ni kava kei na kau kei na veika kece ga ni sa vakacaca na cagilaba. Ka vakadomobula ni raica ni cavu na vale, ka sega ni macala na vanua e lai tau kina na vale. Na kaukauwa ni cagilaba era sotava. Kau vakabauta ni vaka oya na itukutuku eda rogoca ena noda veikorokoro mai Vanua Levu kei na kena veiyanuyanu. Na ka talei au rogoca ni talanoataka tiko o Kaliova Masau ena macawa sa oti, nona vakatarogi tiko, e kaya toka vaqo, ni mai tinia na nona itukutuku, ni raica tiko na dredre ni veika era curuma, qai vaqo na ka e tukuna. Ni sa mai tinia na nona italanoa, na ka talei duadua au vakavinavinakataka, na liga loloma levu ni Kalou, ka sega ni tu tani, e sega ni tu vakatikitiki, sa curuma tiko vata kei keimami na veika dredre ka vakadomobula keimami sotava tiko ena bogi ni siga oya. Vei kemuni sa na noda ivavakoso ena siga edaidai, vei kemuni na noda o ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, vei kemuni mai Vanua Levu, ena siga ni sucu talei edaidai, sega ni tu tani, e sega ni tu vakatikitiki na Kalou ena veika dredre eda dau lako curuma e vuravura. E curuma vata kei keda ka vakila vata kei keda na veika dredre ka vakadomobula eda dau sotava. Ia sa dau vukica ka veisautaka na noda rai ka vakadeitaki keda na noda ilakolako ni tudei ka tawamudu na loloma levu ni noda Kalou, koya eda sarava tiko ena vale manumanu mai Peceliema ena siga edaidai. Oqo e vakaibalebale kina na vale manumanu mai Peceliema, na vanua beci ka lolovira, ia sa vanua e vakadonuya na Kalou me mai lia tamata kina, me gaunisala ni nona veivakabulai ki vei keda na tamata kece ga. Ni da curuma tiko e dua na gauna dredre, E Viti kei vuravura edaidai, e dua na vuravura ka vaka tu oqo na kena itovo, na kena ivakarau kei na kena ivalavala. Sa vakadeitaki keda na isolisoli cecere ni Kalou vei iko kei au, ka sucu ena vale ni manumanu mai Peceliema, ka solia na inuinui, na yaloqaqa, na bolebole kei na yalodei ni da curuma e dua na vuravura e vaka tu oqo na kena itovo kei na kena ivalavala. Sa curuma vata tiko vata kei keda na Turaga o Jisu Karisito. O koya sa vakacabera e dua na gauna vou. O au na sala, o au na vu ni dina, o au na vu ni bula. Raica, au sa vakavoia na ka kece ga. Vaka kaya o Aisea na parofita, ka rogo tiko vei keda ena mataka nikua, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane me noda. Na vakatokai na yacana Veivakurabuitaki, o Vakavuvuli, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Ni da mai solevu tiko edaidai ka da sarava tiko na vuravura ni vaka oqo na kena ivalavala kei na kena ivakarau, eda sureti tiko na ivavakoso ni lotu. Eda sureti ena mataka ni siga edaidai me da vakadeitaka na noda ciqoma na iloloma levu mai Peceliema, na iloloma levu ni Kalou sa vakarautaka me baleti iko. Sa sucu mai e dua na gone tagane me noda, me nomu, me noqu. Kevaka e dua na iloloma au sa kaya mai liu, ena uasivi me da na maroroya ena bula oqo, na loloma levu ni Kalou ka vakarautaka mai lomalagi, ka mai solia ena vale ni manumanu mai Peceliema. Eda sureti edaidai me da ciqoma na iloloma levu oqo, solia vei keda na yalo nuinui, na yalo bolebole kei na yalo qaqa. Na Kalou sa tiko vata kei keda ena veigauna kece ga. Na ikarua ni ka au vinakata meu tukuna ena siga ni sucu edaidai, na gone e sucu mai Peceliema sa kauta mai na nona vakacegu na Kalou. Ena loma ni dredre ko sotava se curuma, sa tu kina na nona vakacegu na Kalou. Ena loma ni bolebole eda curuma ena veisiga, noda matavuvale, na nomuni vuli na gone, na nomuni bula na itabagone, na nomuni cakacaka, na noda bula ena veisiga, na veika dredre eda sega ni galala kina, sa curuma vata kei keda ko Jisu Karisito. Baleta ni sa mai sucu ena vale ni manumanu, sa tiko vata kei keda me solia tiko vei keda na vakacegu. Baleta na ilawalawa oqo, ilawalawa ko ni da muria tiko na we ni yava i Jisu Karisito me yacova sara na kena iotioti. Au talei tiko vei au na nona italanoa na turaga oqo, qai kaya toka ni sa kaukauwa na cagilaba. A raici ni kisi sa lala e loma ni vale, era sa vakacurumi kina eso na gone me ra maroroi kina. Era sa vaqara na veivanua eso me ra vakarorogo kina, ni sa sega tale ni dua na ka e vo. Na valailai era sa lai curuma me tawa, me rawa me ra na taqo mai kina, me raica ni ra taqo mai kina na gauna dredre era curuma tiko ena bogi ni siga oya. Ni talanoataka tiko na veika dredre oqo, ka marau na yaloqu ni tinia tiko na nona italanoa. Au sa vakavinavinaka niu vakadeitaka niu kila sa curuma tiko vata kei keimami na Kalou. Sa sega ni tu vakatikitiki na Kalou. Sa curuma tiko vata kei keimami na gauna bolebole keimami sotava. Vei keda na ivavakoso edaidai, ena loma ni dredre ko sotava se curuma, eda vakadeitaka ena siga ni sucu oqo, sa tu kina nona vakacegu na Kalou. Gauna e buto kina na bogi, sa dau roqoti keda na Kalou. Sa dau maroroi keda na Kalou. Sa solia na nona vakacegu ena loma ni noda ilakolako ena veisiga. Se vakacava na sala eda muria ena veisiga yadua, sa solia vei keda na nona vakacegu. Sa tiko vata kei keda me dusi sala ka vakadeitaki keda ena noda ilakolako. E wiliki tiko vei keda na ikarua ni noda lesoni na italanoa rogo levu kei Tevita mai Etulama. Ena gauna e tarai Tevita tiko kina na nona vakasamataka vakabibi na ilakolako ni vanua o Isireli. Ka koto mai Etulama qai vaka e a vala vakalevu na yagona ena bibi ni veiliutaki e vakila ni kacivi koya kina na Kalou. Eratou raici koya na nona turaga ni valu vaka e kolai ciba ena via gunu o Tevita. Ena levu ni nona vakasamataka vakatitobu Na itavi e kacivi koya kina na Kalou ena vanua o Isireli. Ratou sa qai kauta mai na wai me ratou via vagunuvi koya kina. Ratou nanuma de sa via gunu na tui o Tevita. Sa qai kaya na tui, kevaka dou sa via vagunuvi au, ia na wai e drodro sara tu ga mai Etulamu. Na wai ni veivatu, na wai gunu vinaka. Kevaka o sa via vagunuvi au, dou via vagunuvi au, me kakua tale ni dua na wai, na wai ga mai Peceliema, mai na matamata ni koro. Sa qai talai e tolu na turaga ni valu me ratou lai kauta mai na wai, ka koto e dua na sotia mataivalu kaukauwa ni Filisitia, ka ra taqomaka toka na vanua o Peceliema, baleta ni ra sa robota toka na kena taqomaki na buca levu mai Ifireimi. Ratou lako yani na sotia oqo, eratou biliraki ira na sotia ni Filisitia, lai kau mai na wai mai na matamata ni wai mai Peceliema, ka kau lesu mai vei Tevita na tui mai na qaravatu mai Etulamu. Ni sa kau yawa mai vua na wai, e kaya na italanoa, kevaka da wilika, e sega ni gunuva o Tevita. Qai sova ka vakavinavinakataka vei Jiova, vua na Kalou, na veika e vakayacori ena siga oya. Ka da vakabauta ni vosa tiko oqo o Tevita, ni volekata tiko e 800 na yabaki se 900 na yabaki ni bera ni sucu na Karisito. Kevaka dou sa via vagunuvi au, me kua tale ni dua na wai, na wai ga mai Peceliema ena matamata ni koro. Sa vosa nona, sa tevu mai raica o Tevita na wai ka qai mai duri mai Peceliema. Vei Jisu Karisito, koi au na wai ni bula. Koya sa gunu ena wai oqo sa na oti nona via gunu. Sa mata ni wai bula e nona bula, ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Sega ni wai a via gunuva o Tevita mai Etulama. E raica na wai a qai mai tasevu vei Jisu Karisito. Koi au na wai ni bula, koya sa gunu ena wai oqo sa na oti nona karamaca. Sa na oti na nona nuiqawaqawa. Sa na oti na nona lomaleqaleqa. Sa na oti na veika e dau tara na nona bula ka vakadredretaka na ilakolako. Sa na mata ni wai bula nona bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Vei kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai, ni da sa ciqomi Jisu, eda sa ciqoma tiko na meda wai ni bula. Sa kauta mai na vakacegu tawamudu. Ia vei kemudou na noqu vakacegu, na vakacegu sa sega ni kune e vuravura, sa tu duadua ga vei Jisu Karisito. Oqori na vakacegu e sega ni tu tani se tu vakatikitiki ena veigauna dredre kei na veigauna bolebole eda curuma. Eda curuma vata kei keda ka solia na inuinui, na vakacegu ena veimataka ni noda ilakolako ki vuravura. Au nuitaka ni da na ciqoma na isolisoli levu mai lomalagi, na nona loloma levu na Kalou, ka raica na levu ni lauqa e tu e vuravura ena siga edaidai, na veika e tarai keda na tamata. Ia sa noda vakacegu e koto ga mai Peceliema ena vale ni manumanu. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu, na vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura ki vei kemudou. Na qase o Simioni sa raica tiko o koya ni sa vale ni qase, sa vale ni takali nona bula. Sa qai kerea vua na Kalou, Turaga, kemuni na Kalou, ni vakabalavutaka tale mada na noqu bula. Baleta ni sa vale ni sucu na Karisito. Meu raica rawa sara na Karisito, mo ni qai kauta tani na noqu bula. A qai rogoca na nona masu na Kalou, kaya na iVolatabu. Sa qai vakabalavutaka tale na bula nei Simioni. Sa bula tiko na qase o Simioni, yacova ni sa sucu na Turaga, sa qai kau ki na valenisoro mai Jerusalemi na Turaga o Jisu Karisito. Ni sa kau ki na valenisoro mai Jerusalemi, sa raica o Simioni ni sa kau mai, sa dodoka na ligana ka roqota, sa raica na yaloka ni matana, sa reguca, sa cuva sobu ka tekiduru, ka cavuta na masu rogo levu, ka volai tu ena iVolatabu: Turaga, mo ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, niu sa raica na vu ni bula mai vei kemuni. Na ibalebale ni vosa nei Simioni: Turaga, kevaka mo ni qai kauta tani na noqu bula ena tiki ni gauna oqo, sa vo vei au na bula. Kevaka ni kauta tani noqu bula ena gauna oqo, sa vo vei au na bula, niu sa raica ka roqota ka reguca ka sarava vakayalo ena mataqu vakayalo na vu ni bula mai vei kemuni. Au sureti keda tiko na ivavakoso lai lotu ena delana cecere ni noda solevuta tiko na Siganisucu ni Turaga edaidai. Ena noda vakaidina na iloloma cecere oqo ena mataqali draki ni vatutusa ka vatutusa kina o Simioni ena nona tekiduru, ka da roqota, ka da reguca, ka da maroroya ena noda bula, noda vuvale kei na noda veiqaravi kei na noda ilakolako ena veigauna ka yacova sara na kena iotioti. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu, na vakacegu dou sega ni kunea e vuravura, e tu duadua ga ki vei Jisu Karisito. O yau na wai ni bula. Ko e sa gunu na wai oqo sa na oti nona via gunu, sa na mata ni wai bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. E katolu sara ni ka au via dusia tiko ena mataka edaidai, kau sa tini tiko kina na noqu itavi ena mataka nikua, me coba dei na noda rai ena rarama mai Peceliema. Me liutaki keda na veisiga. Me coba dei na noda rai ena rarama mai Peceliema, me liutaki keda ena veisiga. Tu cake mo rarama mai, kaya na parofita o Aisea, sa caba cake na nomu rarama. Vaka e katakata vakalailai na vosa nei Aisea i ke. Da rogoca toka na draki ni nona tukuna na nona vosa e ke ena tiki ni lesoni oqo. Tu cake mo rarama mai, sa cabe cake na nomu rarama. Tu cake. Kua ni qai dabe tiko, sa yaco mai na nomu rarama. Sa sucu ena vale ni manumanu na nomu rarama. Tu cake ka ciqoma na rarama e solia mai na Kalou me nomu. E sa kauta mai na nona vakacegu na Kalou ki vei keda na tamata kece ga ena vuravura bolebole eda curuma tiko ena siga edaidai. Sa matau vei ira na Jiu na dabe ena butobuto, na dabe balavu ena butobuto. Sa levu na nodra sogobutu ena veivanua era kau vakabobula kina, i Asiria, i Papiloni, i Ijipita kei Roma ena gauna vata sara ga au tukuna tiko oqo. Kena ibalebale ni vosa tiko o Aisea ena 780 na yabaki ni bera ni sucu na Karisito, sa lau na nona vosa i Peceliema ena gauna oqo. Tu cake mo rarama mai, sa cabe cake na nomu rarama. Sa lau na vosa nei Aisea ni baleti Peceliema ena gauna oqo. Kua ni qai dabe, Isireli. Tu cake, o sa tamata galala, o sa tamata sereki. Tu cake. Sa sega ni gauna ni noda dabe, sa sega ni gauna ni noda vakadrukai keda tale oqo. Eda sa sega ni turaga marama e vesuki tale na noda bula. Eda sa turaga marama galala. Eda sa tamata sereki. Eda sa tamata ni rarama, ni sa sereki keda na rarama levu ka cila mai Peceliema. Ko i au na rarama kei vuravura. Ko sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Au vakamuria tiko, keitou vakamuria tiko i vale na dua na italanoa ni siga ni sucu oqo ena laurai kina na kalokalo mai Peceliema ena vuravura. A rogo ga mai na itukutuku eso na dau vakadidike ni Vola Tabu kei na nodra dikeva tiko na gauna. Sa tevu vakamuria sara na talei ni ka sa lako mai oqo. Yacova ni sa tevu basika mai na kena itukutuku ena mona livaliva, sa laurai mai Aferika, sa laurai mai na veivanua eso. Keitou sa tevu sema sara kina. Wale ga ena macawa sa oti sa basika sara mai e dua na cauravou. Keitou kalai koya vinaka e qasenivuli tiko na university mai San Francisco. Tu ga na cauravou ni noda vanua, Ponipate Rokolekutu, ena San Francisco University. Sa tarogi sara ni sa raica na kalokalo, baleta sa tukuna o koya ni sa raica na kalokalo. Keitou tarogi koya, sa raica na kalokalo, Ponipate? E vakacava na kalokalo? Sa kaya o koya, totoka dina. Vosa ga ya a cavuta mai. Totoka dina. Totoka dina na kalokalo. Me sega ni totoka vakacava na kalokalo mai Peceliema? Kalokalo eratou a raica na tamata vuku mai na tu i cake, mai na tu i cake sara. Eratou sarava na lomalagi, Qai kauti iratou ki Peceliema. Ratou raica na milioni vakamilioni ni kalokalo e lomalagi. Kalau ga na matadratou ena kalokalo rairai vinaka. Ena bogi ni siga oya ka kauti iratou mai na Tui Cake, kauti iratou ki Peceliema, kauti iratou sara ki na vale ni manumanu mai Peceliema. Na kalokalo rairai vinaka. Na kalokalo e vakarautaka na Kalou. E rawa meda yacovi Peceliema kina, ka cuva ki na vale ni manumanu. Au sa sureti kemuni edaidai. E sa liutaki keda na vale ni manumanu. E sa liutaki keda na kalokalo ka cila mai Peceliema. E liutaka noda cakacaka, noda vuvale, noda veiqaravi. Me liutaka na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me liutaka na noda vanua na kalokalo ka cila mai Peceliema. O i au na rarama kei vuravura. Ko sa lako mai vei au, ena sega vakadua ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani na bula tawamudu.